CEM katal manma ya kolono tini Runel de Perma thangi saguika dolai Jun ni kaisa kami tiprasa kami tongmani ononto tiprasa kami hini tongmani o ononto kami uno thangi tini kami ni lahar hamya hayakeba kami amsani okra chakra hinjaknai ropai malaye koklam salaimani mangkli kasai phaika CEM katal tini obono bo sal kolokma romui wan sogui tongmani tiprasa kami amsayo kasawi tini kami amsani lukurokni jungjal rokno malaye koklam achogui salainani bagi tini obo bini imang rokno baithang khai rimani koktma kasai phaika CEM Runel de Permani bisingtui thangi sogika bini logiwa MDC Rajishor de Perma